Luke sut Kipana Thupha bung 5. Nga tamtah amatsah a, seijui masa ho akou. Chang 1. Chuin ahitin ahi, mipin aneh chin touva Pathen thu angai pet un, ama Gennesaret dil len panga dinga ahin. Chang 2. Hichun aman dil len vaokama chun kong ni amun, ahivangin ngaman ho chu ana potdoh uva, alen u ana sop u ahi. Chang 3. Chuin ama Simon kong joh a chun alut in, ama chu vaokama kona tollut jep in asolin. Chang 4. Chuin atouvin konga pang chun mipi chu thu ahil tan ahi. Chuin athusei angah phatnin, Simon jah a, lithuh lam jonin ngaman dingin nalensep lhan, ati. Chang 5. Chuin Simon in adonbut in, Pipu, jan khovah keijin kabolun, imacha manlou hel kahiuve. Ahivangin nangma thusah in len gasep lhange, ati. Chang 6. Chuin chutia abol phat chun, nga atama tam akhu khatauvin, alen u chu asideh jengin ahi. Chang 7. Chuin amahon kong choma um akikoppi ho chu hunga ahung hu dingun agajap tauvin ahi. Chuin ahungun akong nin asung dimun ahile, alhalut dehdeh jengin ahi. Chang 8. Ahin Simon Peter in hichu amun Jesu khup koma abohkhup in, Vo Pakai, kakoma konin chedoh in, ijeh inem itile keima michonse kahi, ati. Chang 9. Hichu angamatpiu chu ama le aloiten kidang asah behseh jeh u ahi. Chang 10. Chule Simon kikoppi Zebedee chapa teni Jacob le John jong chun kidang asa lhonin ahi. Chuin Jesun Simon jah a, Kicha hih in, tukala mihem mana napan ding ahi, ati. 11. Chuin amahon akong u vaokama ahin toldoh phat un, abonchan adalhauvin anung ajui tauvin ahi. Jesun miphah khat asuhtheng. 12. Chuin ahitin ahi, ama khopi khatna aum petnin, veuvin, mi khat apumchanga phah aumin, chuin Jesu amu phatnin, tola abohkhup in, Pakai, nalung ahile neidamthengsah thei nahi, tin ataotan ahi. 13. Chuin aman akhut alhangin, athamin, Kalung ahi, damtheng tan, ati. Chupettah chun aphah chu apha paihel jengtan ahi. 14. Chuin aman koima jah a aseilouna dingin akhamchah in, ahin, chenlang thempu gakimusah in, chule nakibol damtheng thudol chu amaho hettohsahnan Mosi thupeh dungjuiyin thilpeh ding dol chu gapetan, ati. 15. Achuti jeng vangin ama thudol athangson cheh jengin ahi. Chuin mipi atama tam athungai ding le anat kiboldam dingin ahung kikhom jiuvin ahi. 16. Ahin ama chang gamthip muntina achomin achedoh in agataovin ahi. Jesun langthi khat aboldam. 17. Chuin ahitin ahi, hichelai chun nikhat thu ahil petnin, Galilee gam le Judea gama khotina kona, chule Jerusalem a kona hung Pharisee ho le danthu hilte ho chu akoma atouvun ahi. Chule mi boldam dingin Pakai thilbol theina chun ama aumpin ahi. 18. Chuin veuvin, mihon mi langthi khat ajalkhun pumin ahin pouvin, amahon ama chu putlutna a anga koi dingin agouvin ahi. 19. Chuin mipi jeh a aputlutna ding kom amu lou phat un, in chunga akaldoh un, in chung khu cheh, phengvang kah a alupna pumin, alailung uva Jesu ang sunga agahkhai lhauvin ahi. 20. Chuin atahsan jeu chu amun, aman, Mipa, nachonsetna ho kingaidam ahitai, ati. 21. Chuin danthu sun ho le Pharisee hon, Taitomna thu seipa hi koi koi ham? Pathen tailou chonset ngaidam thei koiham, tin agel pan tauvin ahi. 22. Ahin agel u chu Jesun ahen adonbutnin ajah uva, Nalung uva ipi nagel u ham? 23. Nachonsetna ho kingaidama ahitai tile, Thouvin, lamjot in ti hoijo ti baijo am? 24. Ahoi hita jongle, leiset chunga Mihem Chapan chonset ngaidamna thahat aneije ti nahetna dingun, atin. Langthipha jah a chun, Thouvin, nalupna kilah in lang, na-in a chetan, kati nahi, ati. 25. Chuin hiche pettah chun ama a-angsung uva athoudoh paijenin alupna chu akilah in, Pathen avahchoi, avahchoiyin a-in lama achetan ahi. 26. Hichun kidang asa lheh jengun, Pathen avahchoiyun, Tunin thil kidang tah imuve, atiuvin, akicha behseh jeng tauvin ahi. Jesun Levi akou. 27. Chuin hiche jou chun ama apotdoh in ahile, amin Levi atiu kaidong khat kaidonna muna atou amun ajah a, Kanung hin juiyin, ati. 28. Chuin aman ijakai adalhan akipatdoh in ajuitan ahi. 29. Chuin Levi chun ama vahnan ama ina golvah nasatah abolin, chule hia chun kaidong ho le midang tamtah in amaho chu ankong aumpi uvin ahi. 30. Chuin Pharisee ho le lekhasunteho aseijuite ho chunga aphunun, Ibola kaidong ho le chonse ho toh nanehkhom, nadonkhom u ham? atitauve. 31. Chuin Jesun adonbutnin, Atidamten louthem angaipouve, adamlouten bou angaiyui. 32. Michonphate kouva hung kahipoi, alungheina dinguva michonsete kouva hung joh kahibouve, ati. An ngol thudol Jesu adoh u. 33. Chuin amahon ajah a, John seijuite hon an angol matchet jiuvin, tao jong atao jiuve. Chule Pharisee hon jong chutin abolun, nanga hon vang aneuvin adonui, atiuvin ahi. 34. Chuin Jesun amaho jah a, Moulang chun aumpi laisea aloite chu an nangolsah thei ngaiyum? 35. Amavang moulang akomuva kona kipuimang ni hunglhung ding ahi, chuche nile an angol dingu ahi, ati. 36. Chuin aman thulem khatma aseijin ajah uva, Koiman ponthah asatlhan ponluiya abeh ngaipoi, chuti bolle athah chun asuhseh ding ahin, chule chua kona alah ahal jong chu alui chutoh kitoh lou ding ahi. 37. Chule koiman lengpitwi thah savun pengluiya akhum ngaipoi. Achuti bolle atwi thah chun apeng chu tumkeh intin, atwi jong longjal intin, peng jong mang ding ahi. 38. Lengpitwi thah chu peng thah a khum ding ahibouve. 39. Chule lengpilui donan koiman athah don ding agopoi, ijeh inem itile alui bou atwiye, tin aseiye, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.